Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa suav qhuav dlawg hab na. Zoo sab ntau na tig me lub caij lub nyoog lug koom nrug rau kuv nam Kab Pus toj sab os. Es kuv yuav thaam txug ib qho, has txug ICE yuav tuaj ua ib qho checkpoint nyob rau huv Sacramento no na. Es mej leej twg nyob huv nroog Sacramento es yuav travel moog moog lug lug los yog moog hauj lwm moog dlaab tsi los xij na, tsis paub tas nub twg no na, anytime no na, puab yuav ua ib qho checkpoint nyob rau ntawm txuj kev 47 ramp es kws yuav nkaag moog rau 99 no na. Qha le nuav rau mej, yog leej twg yuav taug txuj kev ntawd, mej ncu ntsoov nqaa mej tej document os. Tsam ntsis tes thaum puab kuaj tes mej ho tsis muaj document nyob rau ntawm yug no tes puab yuav ua le caag rau yug los tau na kwv tij Moob. Muab qha le nuav rau mej na. Mej cov nyob nroog Sacramento tes mej paub txuj kev 47 hab 99 xwb mas, nyob qhov ramp ntawd xwb mas. Tag kis no kuv xaav me nyuam moog kawm ntawv, kuv tub pum rau lub los yog le caag, yog cov tsheb ICE puab tub tuaj ntseg hov, puab tso teeb ntsais ntseg hov na, tes puab tuaj moog observe seb puab yuav ua le caag, yuav block le caag rau ntawm qhov checkpoint ntawd na. Tes kuv tub pum le hov hab tes kuv xaav tas yog puab tuaj ua dlaab qua tsi ntshe puab nteg tuab neeg rau ntawd no, tab sis mas kuv muaj ib yawm kwv tij, nwg hu tuaj qha kuv has tas puab yuav ua ib qho checkpoint nyob rau ntawd, yog ICE ua check cov tuab neeg kws tsis muaj ntaub ntawv tej ntawd no tes kuv muab qha rau ib tsoom phooj ywg suav dlawg nyob rau huv nroog Sacramento na. Mej cov nyob txawv nroog los xij peem, yog mej yuav tuaj rau huv Sacramento no tes mej taug txuj kev 47 moog rau nub tuaj nub poob, ze thaaj tsaam chaw ntawm txuj kev 99 no tes mej ceev faaj na. Qha le nuav rau mej, mej haus dlej haus cawv tej ntawd, txhob laam tsaav tsheb taug txuj kev ntawd tsam ntsis tes mej raug puab muab mej check tes mej ho muaj dlej muaj cawv nyob rau huv mej lub cev los yog mej ho tsis muaj ntaub ntawv pab comply lauj, moog rau tej car registration lauj los yog tej ID tej ntawd na mej ho tsis muaj los yog car insurance na, tej ntawd tes mej ho raug teeb meem na kwv tij Moob. Kuv muab coj lug thaam qha le nuav rau mej suav dlawg paub kom mej to taub na, peb yog tuab neeg dlub hau tes luam ntxub ntxub peb os, tes puab pum peb yog tuab neeg dlub hau xwb tes puab stop peb ces puab yuav ua le caag rau peb los tau na. Qha le nuav rau ib tsoom phooj ywg suav dlawg paub. Mej ua dlaab tsi no tes nyag yuav tau ceev faaj nyag tus kheej, nyag yuav tau npaaj nyag tus kheej na kwv tij Moob na. Qha le nuav rau suav dlawg, muaj dlaab tsi peb maam sib ntsib dlua na. Ua tsaug ntau, leej twg xaav tau koom haum tuav pov hwm, ncu qaab quas ntsoov hu mus rau ntxhais Thoj na, xuv tooj yog 209 483 6152 na, 209 483 6152. Ntxhais Thoj yuav paab tau mej qee yaam kws mej xaav tau na. Ua le ntawd peb maam sib ntsib dlua, ua tsaug ntau.